lungdamna kong ko hi. Ka nuntak laitak, ka khasiat laitak nong nusia hi tuan kei hi. Ka gei-ah nong tonpih den a, ka thumna nong dong den hi. Ka pianthak khit teh ka lungpha bel na hi. Tua man na min kong phat hi. Nuam sing, nang tung nuam sing, nong sepsakte hang lungdam lua ing, lungnuam ing, biakinn Topa nang tung nuam sing. Tua min pan kong tung hi na, lungdamna hong ko ni. A ni sialin a hehpihna kici, a ni tak ken na ni. Ka lungtang nong kisakna thu, mangngilh ngei peuhmah kei ni. Ka siangthonate a kipan lamdang in, a na min nong phat ni. Nuam sing, nang tung nuam sing, nong sepsakte hang lungdam lua ing, lungnuam ing, biakinn Topa nang tung nuam sing. Nuam sing, nang tung nuam sing, nong sepsakte hang lungdam lua ing, lungnuam ing, biakinn Topa nang tung nuam sing. Nuam sing, nang tung nuam sing, nong sepsakte hang lungdam lua ing, lungnuam ing, biakinn Topa nang tung nuam sing, Topa nang tung nuam sing. Ai, tuni hun khat thumnate nuam mahmah in ah, limsa mahmah hi hang. Kuamah khempeuh in i kibualna, hih hun sung kibualna, kithupna ah tha ngah khin tek ding in ah hong lamen hi. I zak nop thu tampi, thu manpha tampi tak za khin hang a, nakpi takin ah lungdam huai mahmah hi. Bang phawk ka hiam cih leh dan i kikhopkhop tak ciangin ah, John MacArthur in ah pawlpi masate ci, Jerusalem pawlpi masate pen sermon om lo hi ci ve maw. Sermon om lo in ah sharing kici, amau i thangahna tek kigengen in ah tua tawh kikhopna biakpiakna a zang den hi ci ve. Tua phawk mahmah ka hi ve tuni maw. Ei thangahna tek gen, ei thangahna tek kisung kihawm kei in ah, tua tawh nakpi takin ah nuamsa mahmah ahih manin ah Topa minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah hi hang. Kha le tu in ah i hun a nawh thei then pai to leuleu ni in ah, tuni zingsang Lai Siangtho sim ding in ah, hih laitak ah Niangpi in ah, project tha tawh hong huh in cin lungdam mahmah ing. In ah, Johan a lian 14, a neu 1 panin ah 2. Johan a lian 14, a neu 1 panin ah 2 sim ni. Khatvei Jesu in, note lungmang kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah omna tampi a om hi. A om kei leh note kiangah kong gen zo ding hi. Note om nading mun bawlkhol dingin ka pai ding hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn in tanciat a Topa'n thupha hong pia hen. Tuni zingsang in ah bang gen nuam ka hi hiam cih leh vantung thu, vantung thu a tomkim penpen in gen nuam ing. Bang hang hiam i cih leh thu um mite I lunggulhpi pen leitung hi zaw het lo in ah vantung hi. Hih leitung pen bangbangin kikhualin, hauin, neiin, lamin om ta lehang, ni khat ni tak ciang kangtum ding. A eimau mahmah in zong paisan veve ding hang a, Job in a cih mah bangin, Topa aw, ka guaktang ka suahkhiat mah bang guaktangin nang kiang hong zuan kik ding a cih mah bangin ah, hih leitung nate peuhmah pen a tawntung a i nuntakpih ding le kep ding hi loin, a tawntung i tun nading pen vantung hi. Vantung i lamet manin ah eite hih leitung i upna nakpi takin ah a kip, a thahat, a thakhauh hi hang. Sihna, dahna, kahna thuak ta le, beina supna thuak ta lehang, vantung om cih thu i theih manin ah tua tawh nakpi takin tha la in ah a kikhuang khohte hi hang. Bek tham loin i sih ding bang tak ciangin thu um mite, vantung lametna tawh kidim thu um mite pen a dahsa thanemsa in si het loin ah, a maitaisa le a thakhauhsa, lungnuamsa in ah, a lawpsa bangin ah leitung nuntakna bang paisan in ah, tua tawh vantung a zuan bang kiom hi. Tua in bang hiam cih leh vantung thu i tel man hi. In tua ahih manin ah tuni zingsang in ah i vantung thu tawh kisai in ah, a theihhuai thubulpi pawlkhat gen lehang ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah hih Lai Siangtho mun hong teel hi. Vantung i cih tak ciangin ah ei gam lamah nidang in ah a kigengen ngei khat ciamnuih bang hong suak phial uh, zak huai phial le a taktak mah ahi gige, dawn zia a man mahmah khat ahi gige bang kigen ngei hiam cih leh, Sia Tun Za Kap a kici, hih i lasa siamah Cing Sante i pa Sia Tun Za Kap a kici, Sia Tun Za Kap kiangah, papi pawlkhat, nupi pawlkhat in, Sia aw, vantung thu gengen i tak ciangin ah, vantung i tun tak ciang bang a ci zen tam maw leh ci-in ah dong ngei hi ci. Sia Tun Za Kap in zong a dawn nading pen thu sau lua ahih manin ah, a ngaihsut tak ciangin ah a tom lek khatin dawng a, vantung i tun tak ciang hih ci zaw lai leh ci om lo ding hi ci-in dawng hi ci. Nang man lua hi. Vantung i tun tak ciang hih ci zaw lai leh ci hawmthawh om ngiat lo ding. Leitung pen hau ta leng leh hih ci zaw lai leh ci om. Melhoih melphate dong a tua lai mah ci om veve. Na ha peuhpeuh hoih mahmah in kibawl hi ci ta leng sin nading om veve. Vantung i tun tak ciang hih ci zaw lai leh ci om ngiat lo ding hi ci. Tua pen vantung i hoihna a kicinna a tomkim hi gige hi. Man hi. Tua leh tuni-in ah vantung i cih i ngaihsut tak ciangin ah i neu lai khawng vantung i cih tak ciang i tunglam en ziau hang a, i tungah van kikhuppi, van dumdela pen vantung man tuat ziau hang a, vantung i cih pen a tuam ahi pah maw leh, vantung i cih a koi ci bang ci-in ah i et tak ciangin ah, i Lai Siangtho in vantung i cih pen thuak thum om hi ci-in ah hong hilhcian hi. Korintu nihna a lian 12 a neu 2na ah Paul i muhna tungtawnin ah vantung pen thuak thum om hi ci-in ah hong gen hi. Biakna nam tampi takte in vantung hong gen zia tuamtuam in om a, ei gam a om Pu Pau Cin Hau i pawlpite bang vantung pen thuak 36 pha hi ci-in ah amau i muhna, amau i kihilhna hi. I lam a thuak khat, a thuak nihna koi ci bang se hiam cih thei lo hi hang. Ahi hang ei i Lai Siangtho in ah vantung pen thuak thum om hi ci-in ah hong gen hi. Tua thuak thumte i gen i et tak ciangin ah, a masa pen thuak khatna in bang hiam cih leh, vasate a lenna, huih a omna, guahtui hong kiatna mun, huih a omna ciangciang pen thuak khatna hi ci-in ah Lai Siangtho in ah gen hi. Piancil a lian 8 a neu 2na ah tua bangin ah, tuithukte le vantung kongvang neute kikhak a, vantung pan a guahte kikhawlsak hi. Guahte hong zukna mun. Tua hi kei leh huih a omna ciangciang, tua pen vantung thuak khatna ci-in ah Lai Siangtho in ah na na khen hi. A nihna ah vantung thuak nihna i cih in bang hiam cih en suk pah semsem leng, tua huih a omna tungah a sangpi pek ah bang dongah bang om hiam cih leh ni, kha le aksite om hi. Aksi a sang penpen, a gamla penpen, tuni bang, tuni ciang dongah ama piang pana khuavak hong pai pen a hong tung nai lo aksi om lai hi, ci-in kigen hi. Tua ahih manin va aksi omna i cih pen nakpi takin ah leitung panin a sang khia mahmah, a gamla khia mahmah hi a, ni, kha le aksite omna ciangciang pen vantung thuak nihna kici hi. Tua man Late nambat 8 tang 3na i et tak ciangin, Na khutmete, na sepna, na bawlsa kha le aksite, na vantung ka et ciangin ci. Vantung aksite omna, ni kha aksite omna vantung ka et ciangin ci-in ah, Late atpa in ah ni kha aksite omna zong vantung mah na gen a, tua pen Lai Siangtho in ah vantung thuap nihna ci-in ah hong gen hi. Tua lak ciangin ah thuap thumna ciangin ah bang hiam cih leh Pasian omna. Ni kha aksite khen ah Pasian omna. Tua pen vantung thuap thumna kici hi. Hih tungah en to ziau in a dumde la khat mu ei ve maw, mandat kilam bang ca dan khat a dumde khat mu ei ve. Tua pen vantung i cih pen tua hi lo in ah, vantung taktak i cih pen Pasian omna. Lai Siangtho pan ah i muhkhiat Pasian omna mun vantung thuap thumna hi ci-in ah, tuni-in ah i theih ding ei vantung genpi pen vantung thuap thumna. Korintu nihna lian 12 a neu 3 panin 4 ah i et tak ciangin ah, Paul in bangin na la gen hiam cih leh, tua pa Paradise, Paradise khua ah a paipih hi. Mite gen ding a kilawm lo, kigen thei lo kam a zakna thu a thei hi. A pumpi a thei hiam, a thei lo hiam, ka thei kei hi, Pasian a thei hi. A neu nihna ah, a neu thumna panin ah kician kei zaw mawk in ah, a neu nihna, Korintu masa lian 12, Korintu nihna lian 12, a neu nihna ah Paul in ah a na genna vantung thuap thumna, Pasian omna. Thumna, tuma kum 14 laitakin Khrist sungah a om mi khat thumna vantung dongin a paipih ka thei hi, ci a ve. Tuma kum 14 lai-in Khrist sungah a om mi khat thumna vantung dongin ah Pasian a paipih ka thei hi, ci-in ah Paul in tua vantung thuap thumna pen Pasian omna Paradise ci-in ah na na gen a, thuap thumna mun hi ci-in ah, Paul in ah tua bang dan hong lak teng hi. Tua man tu laitakin Pasian mun khempeuh ah om. Tu-in eite kiangah zong tuipi thuk sungah pai ta leng om, huih lakah leng ta leng om, Pasian mun khempeuh ah om hi. Ahi hang Pasian in bulphuh phualpi a neihna mun pen vantung thuap thumna Paradise kici hi ci-in ah, i tel theih dingin ah tua bang dan ah gen nuam hi hang. Tua leh tua vantung koi lamah om hiam? Japan i cih leitung panin koi lamah om? America i cih leitung panin koi lamah om? Kawlgam i cih leitung panin koi lamah om? Nisuah nitumnate tawh kigen sensen thei leh gam lim tungah a om gam khat ahih manin ah, tua mah bang vantung i cih zong, vantung ci-in ah omna san nei lo, a kilak thei lo, a kigen thei lo, vantung mun khat peuhpeuh kawk a, vantung cih thei hi lo. I tunglam tek ci mawk ni ci leng, tu laitak eite i tunglam hi lam hi a, i nuai America gam om dei ta, amau a tunglam na kawk leh kikak semsem ni vantung pen. Tua takte vantung pen mun khat ah, a kitheihna mun khat ah a om kul hi. Tua manin Lai Siangtho vantung cih nangawn i kawk theih nading, vantung lam ngah a Pasian kiang thu i nget nop leh zong ama lam i mitsuan theih nading, i ngat theih nadingin Lai Siangtho zong vantung koi lam om cih pen hong tel gen mahmah a, Lai Siangtho sungah vantung omna ding mun a thei penpen kua hiam cih leh Pasian kiang pana hong kinawhkhia hi Lucifer, Satan in ah vantung omna mun thei penpen ahi ve. Satan i cih pen vantung mimangpa, Pasian kiangah om, a om den. Ahi hang Pasian in sawm tak ciang Pasian in nawhkhia, leitungah hong kihawlkhia suk. Tua pan vantung omna thei penpen ahih mah bangin ah Satan i pulakna, Isaiah lian 14 a neu 13 ah, Isaiah lian 14 neu 13 ah, nang in na lungsim sungah vantungah ka kahto ding hi. A sangna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding a, leilu lam pekah kikhopna mual tungah zong ka tu ding hi, na ci hi, ci Pasian ah Satan kiangah maw. Leilu lam kikhopna mual tungah Pasian omna munah ka kahto ding hi, na kici hi. Tua manin Satan in ah Pasian tawh level a kikoih nop tak ciangin bang gen hiam cih leh, tua leilu lam Pasian omna a sangna munah kei zong, kei le ken kilamto in Pasian khat in om ning kici ahi ve. Tua man Pasian omna cih vantung pen koi lamah om ci-in ah Satan genna panin ah koi bang mu thei hiam cih leh, leilu lamah om hi ci-in ah kimu thei hi. Lai Siangtho mun tuamtuam ah, tuni in a vekpi in a manman lo ding hang a, Lai Siangtho mun tuamtuam ah, nidang a khanglui, Judah mite biakpiakna lamzia bek nangawn zong a, vantung i omna pen leilu lam hi ci hong lak hi. Bang hiam cih leh Judah mite biakna piak tak ciangin a sakawh biakpiakna pen biakna tautung leilu lamah koih hamtang hi. Sakawh biakpiakna maw, biakna tautung leilu lamah koih hamtang hi. Tua in a, tua biakna in a Pasian omna leilu lam, vantung leilu lamah biakna kizom to ding cih lahna hi a. Tua bang dan teng tawh i et tohtoh tak ciang mun tampi ah vantung pen Pasian omna pen leitung in leilu lamah om hi ci-in a kitel mahmah hi. Leitung pathau in i tha in a en leng zong nang man lo mahmah hi. I leitung pen ci hang a, vantung pen hi a nuai lamah om ding hi lo, a pang lamah om ding hi lo in a, a leilu lam mah a om ding na hi. Mi khempeuh leilu lam kawk ciatin mitsuan ciat lehang vantung lam omna a kithei na na hi hi. Leitung a biakna tampi takten Pasian biak uh tak ciangun Pasian omna lam ding mah maimatin biakna pia thei uh hi. Tua bang a piak uh tak ciangin biakna tampi takten bang lam mitsuanin maimatin biakna pia zaw uh hiam cih leh nisuahna lam peuh ngai-in biakna pia uh ahi. A taktakin Pasian omna lam maimat a biakna pia nuam i hih leh leilu lam nga ah i biak ding na na hi gige. I Topa Jesu mahmah zong ni khat ni tak ciang hong pai kik ding pen eite lametna hi. Hong pai kik ding ahih tak ciang, vantung ama omna pan hong pai ding tak ciang, koi lam pan hong pai ding hiam cih leh leilu lam pan a hong pai ding na na hi. Tua manin ah tuni in ah eite khempeuh in vantung i cih koi ah om hiam ci i ngaihsut tak ciangin ah Pasian mah tawh kiho nuam, vantung lam nga nuam in thu i ngen nop ai leh leilu lam mah mitsot ding a, Pasian omna vantung pen leilu lamah om hi ci-in ah, a gamlim tawh i tel ding, i ciapteh dingin zong tuni-in gen nuam hi hang. A hangin bang hiam cih leh vantung cih thu pen ummawh thu hi lo, a om lo thu khat a kigen hi lo, a omzia, a omdan, a omna mun lam nangawn tihcia takin Lai Siangtho hong lah tak ciangin vantung pen om takpi hi cih a kitelna hi. Tua hi mah bangin tua vantung zong a kimu ngei mah maw leh, ummawh thu a kigengen maw, a kimu ngei mah maw leh cih zong a lunghihmawh huai khat leh a ngaihsut huai khat hi. Bang hang hiam i cih leh, ei Tedim mi Zomite bang i Zo biakna, i ngeina lui biakna pen dawi biakna in kua vantung thute tel ngei lo, kua vantung thute sin ngei lo hih manin ah, khanglui papi pawlkhatte kiangah i gen tak ciang tua vantung na cihcih na gen thapai uh. Vantung a pai a, vantung om takpi ci a hong gen kik lah om lo ahih takteh uphuai sa kei ve uh a ci tampi tak om ahi ve. Man hi, amau genna tawh kisai ci leh man hi. America gam om i cih tak ciang America gam pai a te hong ciah in gen mawk uh ahi ve. Ei Japan a omte hong khat ve ciang ciah ding, kei bang sawt lo a ciah kik ding. Tetti pang ni ka muhzia gen ni, Japan om takpi teicia lua, kician lua ve maw. Vantung om takpi cih theih nadingin tua pan kua hong pai kik hiam ci-in ah nupi papi pawlkhat hong sel tak ciangin amau dinmun pan a man hi. Ahih leh ute naute, leitung thu in ci ni ci leng vantung a pai in hong ciah kik, vantung om takpi ci hong tangko om lo tawh kibang hi. A zong Lai Siangtho sung i et tak ciang vantung a omzia a na mu sinsen, tetti hong pang hong pulak Pasian mite na om a, tuate lak panin ah mi thum lakhia lehang, khatna ah kua mu hiam cih leh i Topa Jesu a dinga sihna thuak masa penpen Upa Stephen mu hi hang. Sawltak lian 7 a neu 55 pan 56 ah Stephen in ah Topa Jesu hangin thahna thuak dingin khuanawl ah kipaipih, suang tawh kideng, a liam a bai in om ta, a luvunte khong kikek, a pumpi tung khong liam le baina, liamna baina tawh kidim, si le nai tawh kidim. Tua ciang Stephen in ah leitung a dam ding nuntak ding hi nawn lo ahih manin, si ding a lungsim ah om ta ahih manin, khukdin in, khukdin in ah, aman Kha Siangtho tawh dim a, vantungah a et toh ciangin Pasian vangliatna le Pasian zial lamah a ding Jesu a muh ciangin, en un, van kihong a, mihing Tapa in Pasian zial lamah a ding ka mu hi, a ci hi. Topa min thang hen. Stephen in, Topa Jesu in note om nading mun bawlkhol ka va pai ding hi, a cih khit tak ciangin a mu masa penpen Stephen hi. A si ding tak ciang Kha Siangtho tawh kidim in vantung a et to leh, hih ci bangin ei muh bangin ah, ci le sa muh bangin mu nawn lo, a dum dela khat in vantung khak kei ci om nawn lo, a kihong to hiuheu in ah Pasian omna dong Stephen in musuak hi. Tua laitakah Pasian i zial lamah Jesu Khazih dinga om ka mu hi ci-in ah ama tekin a sih mah ong tangko hi. Tua manin ah vantung om takpi ei. Pasian bawlsa, Pasian lamsa vantung om takpi ei ci-in ah i Lai Siangtho tungtawnin ah tel mahmah hi hang ci-in ah kigen nuam hi hang. A nihna kua i pulakna en ding hiam cih leh Paul pulakna en le hang. Dena i Lai Siangtho sim masakna Paul, Korintu nihna lian 12 a neu 2na ah, tuma kum 14 laitakin Khrist sungah a om mi khat thumna vantung dongin a paipih ka thei hi. Ama pumpi tonpih hiam tonpih lo hiam ka thei kei hi. Pasian in a thei hi. Paul in amah le amah i muhna a gen ahi ve. A mi, a min a kuam, tua pa tua nu cin hong kipulak kei hang, amah le amah i muhna a gen hi gige hi. Tuma kum 14 lai-in vantung thuap thumna ah ci, Khrist sungah a om mi khat vantung thuap thumna ah Pasian a paipih thei ing ci. Tua mah kum 14 lai-in ah Paul in koi laitakah sihna thuak ngei hiam cih leh, Paul zong sihna a na ciam ngei na na hi ahi. Sawltak lian 14 a neu 19 ah. Sawltak lian 14 a neu 19 i et tak ciangin ah, Paul in bangci bangin a sihna na thuak hiam cih leh, Sawltak lian 14 a neu 19, Antioch khua le Ikonium khua panin Judah mite hong pai uh a, mihonte a hansuah khit uh ciangin Paul suang tawh a deng uh a, a si khin ta hi ci-in khuanawl ah a kaikhia uh hi. Paul in Listra khua ah Pasian thu genin, Jesu Khazih thu gen ahih tak ciangin, Khristian upna thu a langpan biakna makaite hong kikhawmin, tua laitak khangno pawlkhatte hansuah in Paul suang tawh dengsak hi. Dengsak bek hi lo in ah, si ci-in ah nusia uh hi. A si taktak ah a nusiat uh hi tua laitak Paul pen. A ya den tak ciang nungzuite in Paul luang nusia zo loin a ngak uh tak ciang bangtan kihal hi ding cih Lai Siangtho gen lo. Ni khat ni nih zong kihal thei, tua ni mah ah zong Paul thokik zong hi thei. A hun bangtan kihal hiam thei lo. Paul pen hong thokik hi. Tua Paul a sih, si a kinusiat sungin a kha koi ah pai hiam cih leh vantung thuap thumna dongin Pasian a paipih. A pumpi tawh paipih hiam paipih lo hiam thei keng ci zawzen. Paul in amah pumpi taksa pumpi taktak a pai bang a khansa lai e. Tua a gen nopna. I sih tak ciang tua zah dong ding hi vantung paina pen. Leitung sih lam nangawn kiphawk, i pumpi lupna tungah si khiat in, lupna tung lungkawmah vantung a paipai suak bangin a khansa ding hi lai hi a. Paul in tua pen a na gen na na hi hi. Vantung thuap thumna dong pai hi. A pumpi tawh pai hiam pai lo hiam thei keng, Pasian in thei hi ci zawzen. A sih lam nangawn a man thei lo, a pai suaksuak bang kingaihsun phial mawk hi. Tua hi na, Paul i muhzia tua bang dan vantung thuap thumna na mu a. Tua man Lai Siangtho ah laikhakbu tam a at penpen Paul hi. Laikhakbu 12 at ci-in ah Lai Siangtho siamten ciamteh hi. Hebrew Lai Siangtho zong ama at a ci om, ama at hi lo ding hi, mi khat peuhpeuh at hi ding hi ci upna kibang lo hi. Hebrew Lai Siangtho zong Paul at dingin ciang tuat le hang koih le hang laikhak 13 at hi. Tua manin ah tua laikhak a ki-at Lai Siangtho laikhakte khempeuh sungah sihna kihtak huai lohna a at kua om hiam cih leh Paul khat bek om ahi. A hangin bang, aman vantung thuap thumna mu khin ahi. Sihna peuhmah na kihtak huai loh lua ci leh hi. Bang hiam cih leh Korintu nihna a lian 5 a neu 8na ah Paul mah in amah le amah in bangci in kigen, pum le tak tawh kikhenin Pasian kiangah om tawntung ding ut zaw in lau lohna lungsim ka nei hi ci. Topa minthang hen. Sih ding nak lau kei lua ing. Nong bawlsia nop le hong bawlsia un, nong thah nop le hong that un, hong that un. Pum le tak tawh kikhen a Khazih kiangah om ding pen kei ut zaw hi ci lai. Vantung thuap thumna va mu khin, va hawh khin, va pai khin a, a sih ding lau nawn peuhmah lo lua na na hi. Philippi a lian 1 a neu 23 ah Bang ci hiam cih leh, thu nih kikal ah cih ding mel thei loin ka om hi. Pai-in Khrist tawh ka om ding ka lunggulh hi. Bang hang hiam cih leh keimah ading a phazaw mahmah ding hi, ci. Philippi pawlpite kiangah thu nih kikal ah cih nading teel zawk ding mel thei loin ka om hi, ci. Bang hang hiam cih leh, kei ut taktak hi leh pai-in Khazih kiang om ta leng ut ing. Ahi a no adingin ka tuak tel a, leitungah tawm vei dam lai leng phattuamna ahi ding ka ngaihsut ciang, hih thu nih kikal ah teel ding thei loin ka om hi. Kei ut taktak hi leh pai-in Khazih kiang om ta leng kei ading bek a phazaw taktak ding hi, ci. Tua man Paul in ah vantung thu hopna mu khin ta, pai khin ta ahih manin sih ding kihta khelh lohna na na gen tel sensen a, tua man vantung a na mu Stephen te, Paul te tungtawnin i vantung gam pen om taktak ei cih pen kician mahmah hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A tawpna ah nungzui Johan i muhzia en ni. Nungzui Johan in zong vantung thu na na at a, i Mangmuhna Lai Siangtho i cih pen nungzui Johan i at hi. Tua in bang bu hiam cih leh, mailam ciang ci zel hang a, ei mite in ah nung ciang peuh ci zel hang, i mailam ding pen nung ciang hong ci ve hang. Koi zaw sang ding a, kipsak ding te hang in ah, nung ciang thu ding ci ding a, mailam thu ding ciang ci ding hiam? Johan i Mangmuhna Lai Siangtho sung a ki-at hi. Mailam hong piang ding khempeuh a ki-atna hi. Tua pen Johan i muhzia hi. Johan in tua bangin a muhna koi pan kipan hiam i cih tak ciangin, Mangmuhna lian 4 neu 1 pan 2 ah. Mangmuhna lian 4 neu 1 pan 2 ah. Tua thute khit ciangin ka et leh, vantungah vantung kongvang khat kihongin a om ka mu hi. Hong kahto in, a nung ciangin a piang ding nate ka hong lak ding hi, ci-in a masa ah kei kiangah hong gen pengkulaw banga nakpi-a kikona aw ka zak ciangin, thakhatin Kha Siangtho sungah ka om a, vantungah kikoih tokhom khat ahi zongin, tua tokhom tungah tu-a a om mi khat ahi zongin ka mu hi. Johan in vantung a muhna a kipanna tua Mangmuhna lian 1, a lian 4 neu 1 pan 2 ahi ve. Mangmuhna lian 1 pan neu 3na ciang ciangah leitung thu, leitung pawlpite thu hong gen ahi ve. Tua pawlpite thu hong gen khit tak ciangin ah, Mangmuhna lian 4 neu 1 pan 2 ah, tuate khit ciangin ka et leh, vantung kongvang khat kihong in, hong kahto ta in, nung ciangah piang ding nate hong lak ding hong ci hi. Tua bang ka khuadak tak ciangin ah, Kha Siangtho sungah ka om a, vantung tokhom kiangah mihing khat, mi khat a ding a om, a tu-a om ka mu hi. Jesu va mu ahi ve. Vantung va mu hi. Tua manin Johan in tua pan lai hong at toto, muhzia tawh hong at toto in, Mangmuhna lian 21 ah bang hong mu ta hiam cih leh, Jerusalem khuathak hong tel muh mahmah ta ahi ve. A masa tengah gen thute khempeuh tua bangin ah halhsiah to pak le, Mangmuhna lian 21 ah Topa Jesu in ka lam ding a cih Jerusalem khuathak hong mu ta. Johan in tua muh tak ciangin ah, Johan i nungzui Johan zong na na tilkil mahmah in a na kician mahmah. Pumpeng tawn khat tawh ka teh hi ci ta zen ahi ve. Tua bang ka teh leh tua khuapi siangtho pen a dunglam tai 1500, a vailam tai 1500, a sanna tai 1500, pei kimin om, sik linlin le ding om hi. Tua ciang bek hi loin limtakin entel a, a ettel tak ciangin kongkhak 12 pha hi. Kongkhak 12 pha in tua kongkhakte tungah Judah mi nam sawm le nam nihte in min ki-at hi ci lai, nak tel hi ven maw. Tua banah bang ci-in gen lai hiam cih leh, sualphah kham nam sawm le nam nih kiphah hi. Tua sualphah khat ciat ah sawltak 12te min ki-at hi ci lai. Tua banah tua Jerusalem kulhpi pen a tua ci, a tua ci ci kician takin hong gen a, nungzui Johan in Patmos tuikulh panin ah vantung Jerusalem pen na na mu khin. Tua man ute naute, tuni-in thu um mite in vantung ci-a i gengen pen khat veivei sihna beina thuak tak ciang a om takpi tam maw? Hih ka nu tu-in a si takpi. Tua hi kei leh ka pasal, ka zi, ka ta a hong nusia takpi a, vantung kigengen a om takpi mah tam maw ci i lunghiang thei hi. Tua bang sihna dahna kahna i thuak tak ciangin khat veivei i lungnop lo thei, ai takpi tam maw kici thei. Ute naute, tuni-in vantung i lamet, Topa note ading kong bawlsak hi a cih pen om takpi, ahi takpi hi. Koi lam om hiam cih leh leitung leilu lamah om. Lai Siangtho sungah mite in na mu khin, mi siangthote in na mu khin. Tel takin, kician takin na lak, hong lak khin hi. Tua manin ah hih pen eite in ah ni khat ni tak i tun ding i manawh gam hi, Topa minthang hen. Tua manin ah hih manawh ah a pai hi hang a, leitung pen i khualzinna hi a, leitung ciang bek tawh i kikhual den leh Paul in leitung ciang bek a ding a lametna neite mi hehpihhuai penpente hi. Tua khuapi a dingin ah eite nakpi tak i kisap khawm ding thupi mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua leh tua vantung koici ki-om ding? En suk lai ni khenkhat. Tua vantung koici ki-om ding? Pawlkhatte bangin ah Lai Siangtho mah pansan nong in. Pharisee-te, Sadukee-te in ah Topa Jesu kiangah vantung ah koici bang om ding? Nupa thu bang amau na buai diak hi ding ci lehang, nungak khat in, numei khat in unau pasal giat a pha, a bantakin ten pei tak ciangin tua vantungah koi penpen hi zi ahi tam maw cih khawng na na dong ahi ve. Topa Jesu in vantung kipi kitenna om nawn lo ding hi cih khawng tawh a na phi tak ciangin, tua mah pansan pawlkhatte a leitung dan mah i khenlah khat le i lunggulh khat, i theih pen khat ahih manin vantung pen mihai a bang ding hi lel ve ni aw. Ka u ka nau zong kithei lo, ka zi ka pasal zong kithei nawn lo, ka tu ka ta cih zong kithei nawn lo, a om mingmeng tek ding hi mawk ni khawng ci thei uh ahi. Ute naute, hi het lo hi. Vantung i tun tak ciangin ah hih leitung nuntakna sangin na khempeuh tel zaw lai ding hi ve. Kicin ni a tun tak ciang na khempeuh a kitelin i thei ding hi ci Paul in, Topa minthang hen. Tu laitakin mangmu bangin, limlang a ek bangin na khempeuh a en milmial bek hi hang. Kicinna hong tun, vantung i tun tak ciang na khempeuh kitelin mu ding hi hang. Tel zaw kan lai ding hi. Leitung i lungsim cimna sang cim zaw ding. Leitung i mitvakna sang mitvak zaw ding. Leitung i muhna sang tel muh zaw lai ding. Na zi thei lo ding, na pasal thei lo ding, na tu na tate thei lo ding. Ahi hang kipi kitenna cih pen om lo ding mah. Bang hang hiam cih leh vantungah pumpi mah tawh a kiom ding hi. Hih leitung pumpi tawh kiom lo bek ding a, leitung pumpi hih i mel i sa i puakzia mah tawh kha pumpi tawh a om ding hi hang. Korintu nihna a lian 5 neu 1 ah Paul in ah bangci na na gen hiam cih leh, kote omna ahi leibuk in a siat leh khut tawh kibawl lo, Pasian bawlsak kisia ngei lo vantungah inn a om cih ka thei uh hi, ci. Hih laitakah Paul in kham khuapi vantung Jerusalem khuathak a gen nuam hi lo hi. Leibuk a cih tak ciang pumpi hi a, pumpi a gen nuam hi zaw a. Khut tawh kibawl lo vantungah inn a cih pen leitung pen buk bangin genteh a, genteh zaw a, vantungah pumpi pen inn bangin a gen na na hi a. Vantung kham khuapi a gen nuam hi loin, hih leibuk a siat leh, hih lei pumpi a siat leh, khut tawh a kibawl hi lo, tungman pana kibawl hi nawn lo. Vantungah pumpi thak khat ka nei uh hi, ci ka tel uh hi. Pumpi mah tawh om ding, mit mah kinei ding, khut le khe kim mah kinei ding gen lo. Lai Siangtho lui in bang ci, khe baite zong bai ta ding, mit tawte zong khua mu ta ding, pau thei lote zong pau thei ta ding ci zaw lai ve, Topa minthang hen. Pumpi cidam a a om ding hi hang. Khut tawh, khut sam ban sam ci bang om nawn lo ding na hi zaw lai hi. Kha pumpi mah tawh a kimang ding, a kiom ding hi a. Tua ahih manin ah eite in, aw, nang tua, nang tua, nang tua, kei tua cih pen vantung pan a kitel sinsen ding na na hi hi. Bang hang hiam i cih leh, Mate lian 8 a neu 11na ah, Mate lian 17 a neu 3na ah zong, vantungah pumpi mah tawh kiom ahihna hong lahna mun khat om a, mel kilamdanna mual i ci a, mel kilamdanna mual i ci a. Topa Jesu in nungzui thumte, Peter, Jakob, Johan teng, nungzui 12te lak pan thu taktak a gen nop ciang tua teng thum sam khen se ahi ve. Bang hang ahi tam tel kha. Thupi taktak gen nop ciang, thungetpih ding taktak deih ciang, nungzui 12 teng lak pan tua thum teng sam khen se hi. Tua mah bang tua thum teng pen mel kilamdanna mual kici Olive mual tungah paipih to a. Tua paipih to tak ciang a bulah nungzui giat teng nusia hi. Tua in tua thum teng tawh Olive mual tawh om tak ciangin Topa Jesu in, Lai Siangtho siamte in, mailam ah kum 1000 man nading a lakkhol hi ci-in gen uh ahi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu a mel hong kilamdang, a Pasian in hong kilamdang, hong kilamdang, a mel hong kilamdang, a vang hong tang. Tua laitakin tua mah kum 4000 kim bawl pekah a si khinsa Elijah le Mosi hong kilang kik hi ci. Tuate koi pan hong kilang ai tam? Vantung thuap thumna pan hong kilang ai. Tuate tua ma kum 4000 kim lai pekah Elijah bang a hingta na kah, Mosi bang Nebu mual a kici mun panin ah a tunna mel kithei lo a mangthang. Tuate pen Topa Jesu tawh hua mel kilamdanna mual tawh hong kiho, hong kimu kik, hong kituak kik uh ai. Tua manin ah vantung pen om takpi a pumpi mah tawh kiom ve aw. Kha pumpi tawh kiom ve. Nungzuite in hua Mosi, hua Elijah nak theih pah lian lua uh ai. Tua ahih manin ah vantung pen khat le khat kithei lo, mihai banga om mengmeng ding het lo hi hang ci-in ah kitel sinsen hi. Tua ban dam loin Topa Jesu mahmah in zong Mate lian 8 neu 11na ah bangci-in na na gen hiam cih leh, Mate lian 8 neu 11na ah, ken kong ci in ah, mi tampi nisuahna lam, nitumna lam panin hong pai-in Abraham, Isaac le Jacob te tawh vantung gam sungah a tukhawm ding uh hi. Vantung gam sungah Abraham na om lo ding, Abraham mah a kithei lo ding. Isaac na na om lo ding, Isaac mah a kithei lo ding. Jacob na om lo ding, Jacob mah na kithei lo ding. A mi mah a kithei ding. Tua nu tua pa mah kithei ding hi ci. Oswald J. Smith in ah bangci-in gen hiam cih leh, vantung ka tun tak ciangin lungdam ka koh masak penpen ding hi ci bang gual hi ung ci hi. Nambat khatna, vantung ka tun tak ciangin kei hong tanpah ka Topa kiangah, Topa lungdam takin hei ci-in a mai-ah kunin bian lungdam ka ko ding hi. Nong tanna, nong itna hang kei tu-in ah vantung nangma kiang hong tung thei ci-in lungdam ka ko ding hi ci. Tua khit tak ciang a nihna kua kiang lungdam ko ding ki hiam cih leh, lungdamna thu hong gen, ka pianthak nadingah hong makaih ka siapa kiangah, leitung thu na gen ni ci a, hih dan, hih danin tom gen pak ni ci a, hong piangthaksak ka siapa tawh lungdam ko ni. Sia aw, lungdam mahmah ing ei. Na hangin ken lungdamna thu za in, piangthakin tu-in ah hih lai mun kei tung thei ci-in lungdam ka ko ding hi ci. Tua bang danin a mite a mi mah kithei lo ding, zong ding kithei ding, i nu zong ding mu ding hi ve. I pa zong ding mu ding, i sanggamnu i zitate zong ding mu ding, i muh kei le bel danghuai mahmah ding hi, tawntung kikhenna uh hi ding hi. Tua mah vantungah mi ci le sa man kithei a, mel le puam man kithei a, khua theihna, theihna pilnate pen vantungah kicing semsem zaw hi ci-in ah tua bang danin ah vantung thu a tomin gen nuam hi hang. Tua tak ciangin tu-in ah a tawpna, tua le tua vantung kuate tung ding hiam ci-in ngaihsut huai ta hi, ute nau. Vantung kuate tung ding, tua bang vantungah kuate tung ding hiam? Mi khempeuh tung ding maw le? Tua hi le kuate tung ding? Pasian in ahih leh mi khempeuh vantung tung dingin deih hi. Pasian lainatna, lainatna in tua hi. Mi khempeuh vantung tung dingin ama nuntakna tawh hong tan hi, Topa minthang hen. Ahi zongin Jesu tanna thu kisang kim lo manin mi khempeuh vantung kitung het loin kuate tung ding ci-in ah, den a i Lai Siangtho simna Johan lian 14 panin ah zomsuk lehang, tua thu gen tak ciangin Thomas in bang gen hiam cih leh, aw Topa, tua ahih leh kote nang paina kong pai, nang Topa aw, na pai nading thei lo ka hi uh ciangin lampi bangci theih ding ka hi uh hiam ci-in Thomas in na na dong ai. Topa, nang pai nading kote in thei lo ka hi uh tak ciang, nang pai, nang pai nuam le ung lampi koici theih ding ka hi uh hiam ci-in dong hi. Topa Jesu in bang tawh dawng hiam cih leh, Jesu in keiman lampi ka hi hi, thuman thutak ka hi, nuntakna lah ka hi, kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Tua lampi, tua vantung tun nading lampi pen kua hiam cih leh Jesu Khazih bek hi. Mi tampi takte in vantung gam tun nading pen lampi tampi tak om hi ci uh ahi ve. Biakna nei khempeuh ama biakna tektek a cih taka, ama biakna upna lim taka, hihna taka a zuih zawh nak leh amau biakna tek pan tung ding hi, tapidawte tektek tak kei leh. Leitungah biakna khempeuh pen vantung kilamen vive hi a, vantung tun nading lampi tampi tak om hi ci-in gen hi. Hih lai le tu kiu tun theih nadingin ah, vanleng tawh zong kipai thei, tembaw tawh zong kipai thei. Ci bang dan mah in ah, mi tampi takte in vantung zong tua bang dan lam tampi tak tawh kitung thei ci-in ah gen uh hi. Ahi Lai Siangtho vantung tun nading lampi khat bek om ci. Tua in kua hiam cih leh Jesu Khazih khat bek hi uh te na. Eden tua Jesu thei khang, teel kha Jesu tawnin vantung lam zuan thei ta ahih manin ah Topa min phat hi hang. Na lungdam huai lua. I Topa Jesu in, Pa in kei hong piak mite khat beek ka mansuah loh ding pen kei tavuan hi ci ahi. Nang lungdam huai lua hi. Jesu Khazih tua vantung tun nading tavuan hong la, hong mansuah het lo ding. Jesu Khazih bek vantung tun nading lampi hi. Tua man tunin Jesu Khazih honpa le Topa na san leh vantung tung ding hi cina. Jesu Khazih honpa le Topa na san nai kei mawk, ama thu bek thei, ama la bek thei, ama vang bek thei, ama biakna bek zui a om a, Jesu honpa le Topa san taktak nai kei leh tua vantung nangawn tung kha lo lai ding hi hang. Bang hiam cih leh Topa, Topa hong ci khempeuhte ka Pa kiang tung lo ding ci. Jesu Topa ci khempeuh vantung tung lo ding. Kician lo mahmah zen hi. Kuate tung ding? Jesu honpa le Topa sangte. Mangmuhna lian 7 a neu 14 ah, Johan in tua vantung a tung mite, mihonpite mu hi. Puanpak silh zihziah om mu hi. Tua lo ciang Johan in vantung mi kiangah, tua le tua puanpak silhte kuate hiam hong gen in cin a gen a dot tak ciangin ah, bang cin dawng hiam cih leh, Mangmuhna lian 7 a neu 10, tua mite in tuuno si tawh a kisawp siangte hi ci hi. Topa min thang hen. Tua vantung a tung puanpak silh zihziah mite kuate? Tuuno si, Jesu si tawh sawp siangna a ngahte hi. Sanggamte, tuni in nang Jesu sisan tawh sawp siangna ngah na hiam? Jesu sisan ka mawhna hong sawp siang hi. Ama sungah kei ka nungta hi. Amah puan bangin ka silh ta hi ci-in nang na kitel na hiam? Jesu puan bang a silh theih nadingin Lai Siangtho bang, bangci bang gen hiam cih leh, Galati lian 3 a neu 27 ah. Galati lian 3 neu 27 ah. Galati lian 3 neu 27 et tak ciangin, bang hiam na cih uh leh Khazih sungah baptisena a ngah mi khempeuh in Khazih a silh uh hi. Topa min thang hen. Khazih kuate in silh? Kuate Jesu si tawh kisawp siang, puanpak silh kuate? Khazih a silhte. Tua Khazih kuate hi a, Khazih silh kuate hi a, Khrist sungah baptisena a ngahte hi. Tui sungah baptisena hi lo. Mei sungah baptisena hi lo. Pawlpi ah kibaptisena hi lo. Khazih ah kibaptiste ci. Baptis i cih tak ciangin a tui sungah kibaptisena bek ngaihsun thei a, ute naute. Baptis cih tak ciang kiphum, kidiah. Tua kei leh kipak. Tui ahih leh tui sungah kiphum. Mei ahih leh mei sungah kiphum. Inn ahih leh inn sung kiphum. Mei leh meilom sung kiphum. Amah kidawng nawn lo, kiphum cip cihna hi baptis cih tak ciangin. Tua leh Jesu Khazih a silh, tuuno si tawh kisawp siangte kuate? Khazih sungah a kiphum, Khazih sungah kibaptiste. Tua pen kamtang khatin gen ni ci leh, Jesu Khazih sungah a ki-apte cihna hi. Ute naute, tunin Jesu kiang a ki-ap leh Jesu Khazih a silh hi. Tuuno puan i cih tua hi. Mo puan i cih, vantung mopina puan, mo puan i cih tua hi. Tua man tuni in ah vantung kuate tung ding hiam i cih tak ciangin, Jesu Khazih honpa Topa in sangin, Jesu Khazih tung a, Jesu Khazih sung tektek a ki-ap a, Topa aw, tunin nangmah ka honpa le ka Topa in kong sang hi. Nang kiang kong ki-ap hi, kong zuan hi Topa, ci-a Khazih kiang ki-ap mite in vantung tung thei ding hi, ci-in ah tuni zingsang hi ci bangin a tomkim in ah i gen nuam hi hang. Topa in i tan ciat a thupha hong pia ta hen. Amen. Jesu cik ciang sang ding ken thei nawn lo. Jesu ka sansak loh kisik lua hi ci-in ah Talmud in gen hi ci. Mani ute naute tuni in i lungsim hong lo mahmah thei hi Pasian thu in. Jesu Khazih hong itna lungsim hong lo mahmah thei hi. I san kei le bel a buisum ma ci a kik hi ve. I san kei le bel sang lo ma kici a kik hi ve aw. Tua man upna cih pen bang lungsim a omna kam hi. Tunin eite in Jesu cik ni a sang hiam? Topa Jesu ka honpa le ka Topa in kong sang hi cik ni ama mai kipulak hi hiam? Bang hun lai in tua kipulak hi hiam? Koi tengah Jesu mah kipulak Jesu sang hi hiam? Singlamteh tungah damiah bupa Paradise a tun nading pen bang tak ciang kithei? Jesu Topa a san tak ciang kitel pah lian ahi. Topa na gam na tun tak ciang kei hong mangngilh ken. Topa Jesu in dawng pah lian, tunin Paradise ah nang le kimu ding hi. Topa minthang hi. Vangam i tun ding bang ni a kitel, Jesu Honpa le Topa i san lian in a kitel pah hi ve. Pasian gam i tun ding pen. Bang zah takin Jesu um kicin, Jesu thu hang, a thu hang thangan lawpin sang kei mawk leng bel a kitel lopi mah tawh om ding ve ang aw. A khamuang nai lopi mah tawh om ding ve ang aw. Tua man tuni in pianthakna taktak i nei nai hiam cih pen no le no kisit un. Upna sungah kipin na om hiam, na om kei a, nangmah le nangmah kisit in. Na pumpi nuntakna tawh kitel dot in, Paul in ci. Tuni in Jesu i sang nai hiam, ute naute? Jesu kha i sang taktak nai hiam? Naupang kihonkhia ding milim a kihotkhiat bangin ah, ei le zong hotkhiatna lamen mahmah, ni khat ni tak ciang milim i suah ding pen nak le huai mahmah ding hi. Topa Jesu in a kisam mi a tam hangin a kitel mi tawm ding hi. Sapna a za tampi tak om in dawng kei mawk leng khiatna om lo ding hi. Tua man tunin Jesu sapna i dawng nai hiam? Jesu sapna, Jesu gupkhiatna i sang taktak ngei nai hiam? Cih pen ei bekin thei ding hi ve. Gupna ngahna, pianthakna pen Pasian le ei bek i thei hi. I lawmte hong theihpih lo. I san ni en thei hi ve. Ai na, Jesu i san ni en thei hi. Kei bang tu in a Jesu ka san ni thei lek kai. Ka mitkha nangawn ah ka san ni ka omzia tel lai kai. Jesu sung ka ki-ap ni, Jesu kha i ka sung hong ten ni, Kha Siangtho hong ten den ni, Pasian ta ka suah ni, Jesu ka san ni. Ka mitkha zong om lai, tel mahmah kai. Tua le sanggam tunin Jesu na sang hiam? Nang sung Jesu nungta taktak ta hi ci-in na khamuang hiam? Pianthakna cih pen theihna lo, neihna hi. Jesu i neihna hi taktak hiam cih thu tuni in